Poilano joto Tiprasa tei Tiprajwkrokno ani channel o lamsogo tei ani channel ni video nai tongmani bagwi nokno belai belai khe hambai yaphalo. Hinkhe ang tabuk nokni bagwi arobo kaisa video ma tongkha. Video ma tongmani karon khe obo se je kaisa borok ano swngkha je Facebook ni short video no bai khe download khai tai hinwi. Hinkhe to kaje Facebook ni short video no download bai khe khai tai o bisingni twi ani video. Hinkhe nok nai tongdi Facebook ni short video no download khaina thangkha hinkhe tama tama nangnai ba bai khe khaina nangnai nok nai tongdi ani video no choyagwi. Hinkhe poilano chwng tabuk Facebook o thanglainai naidi. Hinkhe ang tabuk poila ani Facebook o click khaikha naidi. Ani Facebook o click khaikha hinkhe ang tabuk poila short video ang tabuk rutuknai, short video rutugwi short video ang tabuk thangnai. Jemon naidi mo short video. Hinkhe nokno just phunuknani bagwi ang tabuk kaisa video no nokno just download khai phunukno. Hinkhe naidi ang tabuk nokno just phunuknani bagwi video no ang tabuk nokno download khai phunuknai. Hinkhe video ni upor ang click khaikha naidi. Hinkhe video ni upor click khaikha hinkhe video no ang tai download khainai. Hinkhe naidi tologo three dot tongo, three dot ni upor click khaikha hinkhe naidi no copy link hin tongo. Copy link o click khainai. Copy link o click khai paikha hinkhe o link tabuk video ni link ta copy wngkha. Hinkhe video ni link copy wngkha hinkhe chwng tabuk bono tamo khainai, jeta Google ni Chrome tongmani, Google Chrome tongmani oro chwng ma thangnai. Hinkhe naidi mo jemon ani Google Chrome ang oro click khaikha. Akhe Google Chrome o click khaikha hinkhe naidi, ino saka go, saka di switch tai di je swinai, oro ta swinai nangnai, oro swina nangnai Facebook video download hin swina nangnai audio. Hinkhe imo jemon naidi Facebook video download ani already swijak tongo, obo tak phaikha. Hinkhe obo khe next rokha. Akhe next rokha hinkhe naidi, tabuk Facebook video download hin roho swikha hinkhe no tabuk Facebook poila je prothomo je nukjakmani Facebook video downloader online download Facebook video hin je chongmani obono upor click khainai. Obono upor click khaikha hinkhe naidi tabuk ino enter Facebook video hin tongo ebong jaga ta download hin tongo. Hinkhe i enter je hin enter Facebook video hin je samani jaga diyo tabuk yes ano kisa sini tonnai. Sini tonkha hinkhe naidi oro tai page hin kakha, hinkhe page o rokha hinkhe o je taising je short video je phunukmani o video ni link tabuk ino phaikha. Hinkhe chwng bono tamo khainai, chwng download je tongmani download di ronai. Download di rokha hinkhe maikhe khulukjai tongo tang naidi. O video taising je short video obo tai video nukjakha. Nukjakha hinkhe naidi naikhe kisa tisa khe naidi ino download video in normal quality. Erpore download video in HD quality. I video no nwng khe normal quality bai khe download khainai na HD quality bai khe download khainai. Hinkhe jemon romdi ang tabuk HD quality bai download khainai hinkhe ang tabuk HD quality di download video in HD quality di ang da click khaikha. Oro click khaikha hinkhe tabuk video naidi tabuk gorja khe nukjaknai. Video ta gorja khe nukjakha. Hinkhe video gorja khe nukjakha hinkhe aikhe video ni upor khe click khainai naidi. Video ni upor one click khainai. One click khaikha hinkhe jeng video ni upor one click khaikha hinkhe jeng three dot tongo, three dot di ronai. Khe three dot di rokha hinkhe naidi no tologo download hinkha kha, download di rokhai tabuk so video tak download wngnai. Khe naidi in video tabuk already downloading file hin tongo ebong detail hin tongo, detail click khaikha hinkhe o video tak jeta download wng tongmani naidi, nukjagwi tongkha, imo tabuk imo haikhe download wng tongo video tabuk. In video jokhon imo download complete wngkha hinkhe nokno ang ani gallery o thangwi phunuknai. Hinkhe naidi tabuk o video ta download complete wngkha. Download complete wngkha, orthat in video tabuk ani gallery o save wngkha. Hinkhe naidi nok nai tongna ani video no, imono ta ang ani jeta gallery eba khe album o thangwi ang phunuknai. Khe poilano ang tabuk ani album o thangnai. Album o thangkha hinkhe naidi, album o thangkha hinkhe naidi ino je video tongmani naidi video di rokha hinkhe naidi imo wngkha taising je o tak short video je download khaimani. Kajei mo hinkhe no Facebook ni short video no download khaio. Hinkhe nok taksadi ani video no bare wngjakha ba ani video nong bai helpful de wngwi tongkha ebong ani video no chari chajakha. Jodi ani video no chajagwi tongo hinkhe ba kaisa like rwdi ebong kaisa comment gam swidi tei ani channel katal wngwi tongo hinkhe ani channel kaisa subscribe khaidi ebong ani video no kaisa share khaidi. Jotono hambai.